Tama jumolo mandok mauliate hamu sadari on di Debata. Ala ni sude asi ni rohana na sai laon. Ai dipangolu do Ibana rasirasa nuaeng. Jala sanga diboto hata ni Debata dohot dalan tu hangoluan. Alai tama do ibotomu sadari on angka pambahenanmuna tu ianakhonmuna on. Ai ndang dilehon Debata Ibana tu hamu asa adong dongan-donganmu mangula ulaon sambing. Alai asa ditogu jala diajari hamu do ibana mangihuthon hata ni Debata. I do. Ditangiangkon hamu do ganup ari anakhonmuna on na sai laon i, asa unang mago ibana. Molo dihilala hamu nuaeng hurang ni pambahenanmuna taringot tu ianakhonmuna on, tama unduk hamu tu Debata manopoti salamuna. Martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni nasa na targoar Ama di banua ginjang dohot di tano on, sai tangihon ma tangiangnami on. Jangkon ma dakdanak on gabe anakhonmu. Asi ma roham, lehon ma Tondi Porbadia tu rohana, asa gabe siseanmu ibana ro di saleleng ni lelengna. Molo tung na hurang pambahenannami na sai laon i, sai sesa ma i, sai unang ma targasip ibana. Jala unang loas mago binahen ni pangalahonami i. Asi ma roham, sahat tu tanganmu ma ibana, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma natoras. Hamu na hinaholongan ni Debata. Na jongjong do hamu nuaeng di jolo ni Debata na mamereng torus tu bagasan rohamu dohot di jolo ni huria on. Nunga diboto hamu lomo dohot sogo ni roha ni Debata, ndang tarbahen hamu be marsidalian sogot di ari paruhuman i. Molo ingot Na nidok di poda opat i, dos ma i dohot hata pir ma tondim di turpuk sadari on. Hita Tuhan Jesus.